Hello. Welcome back to our channel. Back. Yay! Woo! Today it's really special. Very familiar. We have been waiting how many years now? How many years now? I was in 5th grade at that time. Now I'm going in university. Now I got kids, I got married. Just kidding. Yeah, it's been so long since everyone has been waiting for this trailer and this series. We got a release date before the official trailer. And today we finally have the official trailer. Wow. So excited. I actually just saw the poster on Twitter/X. And wow! I don't know. I did not see any clips, but yeah. I haven't watched the poster also. I don't know. We both just sat down without looking at anything. We didn't even watch any clips or anything. We are going all blind. It's Yeah. going to be so fun. Last one was crazy though. The last one was crazy. So Honestly, both the trailers, the very first one was also crazy. Yeah, and the second one was no doubt. But like this trailer will be more interesting to watch because this is the final trailer which is going to come into the series. So you're finally getting the series. Wow. Yeah, so without further ado, let's get into the video. เราขอบใจทุกท่านที่มาร่วมกันในวันนี้ วันนี้เรามีข่าวดีจะมาบอกกล่าวกับทุกคน นี่คือหลานชายของเราคณินทร์ อัศวะเทวาทิน ใครจะไปคิดว่าวันหนึ่งชีวิตเราจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ ก็วันก่อน Oh my เรายังใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดาอยู่เลย His before life. การตามหาท่านชายคณินทร์ทายาทคนเดียวของอัศวะเทวาทินซึ่งมีแฟนคนเดียวที่ปากฝังอะไร Oh ไว้ my เรารับ god. คำสั่ง Congratulations to the winner, Kenneth. นินได้แชมป์แล้วนะ แต่อย่าเพิ่งได้ใจไปนะ เพราะสำหรับชาวเอมารีนินยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะเป็นนักกีฬาฟันดาบ ที่หนึ่งของสมาคมฟันดาบมีดีแค่นี้เหรอ นี่คุณเป็นใครวะ ท่านชายคณินทร์พระองค์มีสายเลือดแห่งกษัตริย์ Oh. พูดอะไร Oh. ลงไป Oh. Did he die? ชุบนี่ทำไมต้องมาตามฆ่ากัน ถ้าคุณอยากรู้ว่าใครทำร้ายคุ Oh ณ my god, this one is ก็มีแต่จะ crazier ต้องไป than ที่ the เอ็มมา before. รี What? สร้างหาผู้กลับไปรักษาอำนาจของอัศวะเทวาทินรวมถึงเพื่อทำให้เจ้าชายทารินขึ้นเป็นเจ้ามหาชีวิตคนถัดไป Wow! Wow! It looks so good. ผม คณินทร์ Wow. อัศวะเทวาทิน ทายาทของทั้งสามตระกูลคณินทร์รามินและเอวาให้สำนักพระราชวังประกาศข่าว โอ้ การแข่งขันราชประเพณีครั้งที่ 5 จะเริ่มต้นขึ้นในเร็ววันนี้ อัศวะเทวาทินต้องการจะขึ้นครองบัลลังก์ต่อ ไม่มีอะไรที่อยู่เหนือการควบคุมของเรานะ สู้ๆนะแค่หนึ่งสมาคมฟันดาบ หลานจะลงแข่งในราชประเพณี ในกฎไม่ได้ระบุหรือพูดว่าผู้หญิงห้ามลงแข่ง ถ้าผมไม่เข้าร่วมแข่งขันพระราชประเพณี ผมจะกลายเป็นคนทรยศต่ออัศวะเทวาทินใช่หรือเปล่า Oh. Makes sense. Oh. หน้าที่ของคนมีอะไรบ้าง ปกป้องคณินทร์ดูแลคณินทร์รักษาและซื่อสัตย์ต่ออัศวะเทวาทินคือหน้าที่ของกระหม่อม เราขอสั่งในนามคณินทร์อัศวะเทวาทิน ชารันพิทักษ์เทวาจะต้องมาอยู่ที่วังในฐานะทุก Oh วัน my god. หน้าที่ของหลานก็คือการเตรียมการแข่งขันเพียงอย่างเดียว หลานไม่ควรจะเข้าไปเกี่ยวข้อง ลูกไม่ได้เลือกเกิดมาเป็นผู้หญิง หวังว่าเสด็จพ่อคงเข้าใจ ผู้ชมสุดจะเป็นใหญ่ที่สุดในแผ่นดินลุกขึ้นมา ถ้าลูกอยากเปลี่ยนแปลงเอมารีการตั้งใจแข่งชนะ ก็เป็นอีกหนทาง ผมจะเข้าร่วมการแข่งขันราชประเพณี อัศวะเทวาทินจะลงแข่งด้วย คนที่รู้การกลับมาของคณินทร์นั้นมีอยู่ไม่กี่คนด้วยกันหลานรีบไปสืบหาดูว่าใครเป็นหนอนบ่อนไส้อยู่ในวังเนี่ย There's a อัศ boy. วะเทวาทินเปรียบเสมือนดังดวงตะวันของมีนา โอ้ นครินทร์ เจ้ามหาชีวิตเป็นเท่าสารพัดพิษอย่าได้ไว้ใจไป
เจไม่รู้ใช่ไหมว่าผม What? That judgment did what? ไม่รู้หรอกว่าตัวเองเป็นของใครมีหน้าที่ทำอะไร เราต้องการเอาคนผิดมาลงโทษเอาความจริงมาให้ได้ คิดว่าทำตามกฎงานแล้วจบ การเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลา ต้องใช้ความกล้าและความตั้งใจจริงต่างหากพี่ค่ะคุณอุตส่าห์บินข้ามฟ้าไปพาผมกลับมาเนี่ยแล้วคุณจะมาทิ้งกันอย่างนี้เหรอ กระหม่อมมีเรื่องทูลขอฝ่าบาทหากมีสิ่งใดก้าวล่วงต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยพี่ครับ ผมจะชนะการแข่งขันให้ได้ เพื่อจะได้เป็นเจ้าชายคนต่อไป Uh-huh. หลังจากนี้กระหม่อมอยากให้เราลองตัวในการใกล้ชิดกันมากขึ้นพี่ค่ะ I know this. ก็จะใกล้แบบเนี้ยใครจะทำไมไปกลับห้องกันดีกว่า Hey, yo, Daniel. That's me. Oh, third me. Wow. Wow. Oh. So this is the whole cast. Wow. Oh my god. Oh my god. Oh my god. But first of all, it's a really different trailer from the last one. It's from the last one. Yeah, So like true. there are some similarities. Obviously they are not going to change the 100%. There are some similarities, but it's like the change has been a lot. They have changed a lot of things, which I mean- I like. I like it kind of like because the story they involve the story also. The previous story was like, yeah, it was normal story. It was like, you know, he is a prince, but he didn't want to be a prince. Then this and that. But now they have like, you know, shown us more to the story. That And I think in this trailer or in this story, they are trying to give out a good message, maybe some kind of message, because in the end, Nunu's character really wants to be the next prince. And also in the first trailer, they showed that the other two people who are competing, they did not have their own families. But in this, they showed everyone's parents and how they are pressuring them to practice and then, you know, win the next prince title and then, or the princess and then title. yeah, and then we are getting the princess also, that like, Yeah, you know, true. the girl side, like how she is not allowed to do those things Exactly. because In she the is first girl. trailer, We didn't have they that. showed it very common that Common, even yeah. girls are allowed. Allowed. But in this, they did show the problem of how girls want Girls to be a go through princess. these things. Yeah, So I think it's going to be really interesting. But in this trailer, they have shown very less of second couple compared to the last one. If you see, they have showed very less of main couple. Main too. couple too. Even Yeah. the NCs, like, you know, those scenes, they're romantic scenes. Even they did not show in So this. in the first trailer, it was a lot. Like A lot, yeah. a lot. It was being focused on the I would say characters rather than the story. Or- But or this one is focused on story rather than the characters. Characters, itself. yeah. But so this because the story is insane for this trailer. True, They true, have true. came up with a, you know, really nice idea for this trailer. Rather for than sure. just being, you know, a bodyguard and a prince love story. It's like it's more big now. Like, More to it. True. they Yeah. are like audience, public involved, and the public Also, issues. in the first trailer, Ned JJ replaced Thomas Kong, right? So in the first trailer, Thomas Kong were the original cast, but then they later on replaced it with Ned JJ. But even I didn't understand their characters. Like, what is the role? What is the role? of What them? are they going Because- to play? Yeah. Because in the previous trailer, they were shown that Thomas Kong was sitting in the palace inside where they had their meeting, or I don't know what I they don't used. remember first. Yeah, like the conference they were having, Thomas Kong was there in it, wearing all that royal suits and all. But in this, they have shown Ned JJ more a modern type Modern of type. couple. In the college. In the college. In the They have college, shown- they have shown it in the that's college. where they fell in love or met Yeah. first time in the college. Or Yeah. maybe. So I If don't- anyone knows their story, please drop it down in the yeah, comment. any We'd theories, like to- anything. Yeah. can work. Yeah, you guys can just drop your theories and everything. This is an interesting trailer, not gonna lie. Actually, to be very honest, this is my favorite trailer. Out of all these three, this is my favorite because I like this type of things, all those dramas and all. They have improved a lot. Like the A lot. quality has been also like
high. Yeah, It's obviously, so high. no doubt. It's obviously the Mundi, so quality will be Domundi, high but- no matter what. The everything seems so high budget, really well planned. So Really well I planned. think this is worth the wait. This Obviously, series yeah, was worth it the is wait. worth the Like wait, trailer, true. by seeing a trailer, it's actually like really nice. The story Really they nice, came up true. with and the budget and everything, it seems really nice. So I hope they like live up to our expectations. We have waited Yeah. a lot for this series. True, We have been true, waiting a lot for this series. So hope every one of us will like it. And let us know your thoughts also. What do you Yes. think about the trailer and what do you think what will happen in the Yeah, in the series? please don't forget to drop NetJJ's story. I really want to know. Yeah, I'm we really gen- very we don't know curious what to know. Yeah, we genuinely Yeah. don't know like what are they going to play. Because they haven't shown any link to the royal palace Yeah. of NetJJ, but Yeah. yet they are the third couple or the side couple in it. So Side I couple. really want to know if anyone of you guys know it. Please let Please us know. drop it in the Yeah. comment Yeah. section. And if you guys have any more theories about anything other than other about this trailer, you can just drop it in the comment section and we'll read it. And we are reading everyone's comment, by the way. Yeah. And if you guys want to follow our socials, the links will be in the description or it will pop up here, so you guys can go and follow our socials. We have opened our socials to everyone. Yeah. So you guys And we'll be posting daily will now. be posting and we will be chatting with you guys. Yeah. So if you guys want any suggestions or anything, just you guys can just message us. So I think this will be it for this video and we can't wait for this series. And May 3rd. Yes, and we will be reacting to this series. Yeah, obviously, for sure. So we'll see you guys in the next one. Bye bye. Bye-bye.